אין די פרשה לגבי די עובד עבודה זרה שטייט אין פסוק וילך ויעבד אלהים אחרים וישתחוה להם לשמש לירח או לכל צבא השמים אשר לא צויתים. Now, דער רמב ם שרייבט, די טעות פון די original עובדי עבודה זרה איז געווען, זיי האבן געגלייבט אין די אייבערשטער, נאר זיי האבן געזאגט די מזלות, די זון, די לבנה זענען offices פון די אייבערשטער'ס army, זיי זענען שמשים פון די אייבערשטער, אויב אזוי קומט אז מען זאל זיי מכבד זיין. אבער לכאורה קען זיין זיי זענען גערעכט, ניין? דאס איז א governor איז מען אויך מכבד, right? אפילו ער איז נישט די פרעזידענט. So די להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, די שמשים פונעם אייבערשטן זענען אויך חשוב'ע זאכן, ער איז א שר, שרו של מלך איז כמלך, וואלט מען אים געדארפט מכבד זיין. שרייבט די אגרא דכלה, אין front פון די קעניג טאמער ביסט מכבד זיין שר, דאס איז די גרעסטע חוצפה. מכבד זיין א lower level אין front פון א העכערע level, מכבד זיין א captain אין front פון א general איז א בושה. און היות די אייבערשטער איז מלא כל הארץ כבודו, פאסט נישט מ'זאל מכבד זיין שריו ועבדיו אין front פון אים. אבער לכאורה איז שווער, אונז זעהן מיר למעשה אין בית מדרש קישט מען די ספר תורה, די תפילין, מזוזות, ציצית, plenty מצוות וואס די אייבערשטער האט געגעבן, פארוואס זאגט מען נישט דארט נע ביסט מכבד די אייבערשטער איז דא, מען טאר נישט קישן קיין אנדערע הייליגע זאכן, נאר וואס דען ס'דא א יוצא מן הכלל, ווען מעג מען מכבד זיין די עבד המלך? ווען דאס איז על פי רצונו, ווען דער קעניג זאגט איך וויל דו זאלסט מכבד זיין מיין עבד, איך וויל זאלסט מכבד זיין מיין אפיציר, ווען דו טוסט אזוי האט ער הנאה ווייל דו פאלגסט אים. So די אלע זאכן וויל די אייבערשטער מען זאל זיי מכבד זיין, ביסטו מקיים ביי ציצית, ביי מזוזה, ביי ספר תורה ביסטו מקיים א מצוה פון דעם. שטימט זייער גוט די פסוק דא אבער מען זאל זיך נישט בוקן לשמש ולירח ולכל צבא השמים, פארוואס? זאגט די תורה נאך אפאר ווערטער, אשר לא ציוויתי, איך האב דיר נישט געהייסן, ווען איך וואלט דיך געהייסן וואלסטו געמעגט, since איך האב דיך נישט געהייסן זאלסטו עס נישט טון, די אייבערשטער האט נישט אזוי געהייסן, ממילא איז די עבירה פון עבודה זרה זייער גרויס, אשר לא ציוויתי, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.